おはようございます。もうちょっと今準備してすぐ始まります。よろしくお願いします。Not sure the echo open. Yeah, Some of because it is an echo. my smartphone. Okay. Still there's an echo. Because you have on network, Yeah, now you are, off. but still that sound is coming. Now this is okay. Okay. Hare Krishna. Oh, haha. This is so nice. Wonderful. Hare Krishna, dear devotees. Jai Shri Prabhupada. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Obhijana Balabha Girivardhari Obhijana Balabha Girivardhari Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Obhijana Balabha Girivardhari Obhijana Balabha Girivardhari Shodanandana Vrajajana Ranjana Yashodanandana Vrajajana Ranjana Yamunatira Vanachari
Amunatira Vanatari Madhavo Kundvihari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Madhava Punjabi Hari. Jaya Radha Madhava Punjabi Hari. Jai Om Vishnupada Paramahansa Arivajacacharya Statera Sata Shri Srimad A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. Jai Om Vishnupada Paramahansa Arivajacacharya Statera Sata Shri Srimad Dandi Goswami Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Srila Prabhupada Ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrindi Ki Jai. ISKCON founder Acharya Srila Prabhupada Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Prem Se Gaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Ki Jai. Shri Radha Krishna Gopinath Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai, Shri Mayapur Dham Ki Jai, Ganga Mayi Ki Jai, Jamuna Mayi Ki Jai, Tulsi Maharani Ki Jai, Bhakti Dev Ki Jai, Srila Prabhupada Ki Jai, Grantharaj Srimad Bhagavatam Ki Jai, Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai. All glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to Shri Guru and Shri Prabhupada. Glories to Shri Prabhupada. So I need the book here. Tita, behind you is the book. No, the below, I think. 10th canto. Yes, that one. Yes, thank you. Hare Krishna. Hare Krishna.
So we continue. You need to get some water. Please to drink early in the morning. So let's see. Text 16, chapter 16. I'm used to 1 week. This is where I stay. Okay, so we're going to read a few verses. Yes. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we're continuing this chapter, chapter 16 of the 10th canto. Krishna chastises the serpent Kaliya. So we're now going to read a few verses that have no purports, which are 28, 29, and then we will read text 30 together. So I'll just read the Sanskrit. So go ahead, just translate. 10編の16章の28節から29までが解説がなくって30が解説があるので、そこまでいきたいと思います。最初はサンスクリットだけ読んで、節だけ読んで、最後にみんなで読みたいと思います。So I'll just read through the Sanskrit and then the translation, and you can translate the translation. Yes. Yadyachiro nanamatel gasahika shishnas tak jan mamada karadanda daro nigri padhai chinna yeshu brahmata ulbanam ashkatoshvin nasto vamam arama kashmalam apanagaha. Translation. My dear king, Kaliya had 101 prominent heads, and when one of them would not bow down, Lord Sri Krishna, who inflicts punishment on cruel wrongdoers, would smash that stubborn head by striking it with his feet. Then, as Kaliya entered his death throes, he began wheeling his heads around and vomiting ghastly blood from his mouths and nostrils. The serpent thus experienced extreme pain and misery. はい、翻訳です。親愛なる王よ。カーリアには101の頭があり、その一つの頭でも下げないと、残忍な悪人に罰を与えるシュリー・クリシュナは、その頑固な頭を御足で打ち砕かれた。そして死にそうな激痛を味わったカーリアは、頭をぐるぐる回し始め、口と鼻から恐ろしい血を吐き出した。蛇はこのようにして極度の激痛と苦痛を味わったのである。はい。OK。Chasya kaibir garalam udvarnata stirashu yadyat samu namamati nishvashato nishochai Nityam padanu namayan damayan babhuva pushpai prabhuchita iveha puman purana. Translation. Exuding poisonous waste from his eyes, Kaliya would occasionally dare to raise up one of his heads, which would breathe heavily with anger. Then the Lord would dance on it and subdue it, forcing it to bow down with his
foot. The demigods took each of these exhibitions as an opportunity to worship him, the primeval personality of Godhead, with showers of flowers. 翻訳。カーリアは目から有毒の老廃物を吐き出しながら、時折その頭の一つを持ち上げ、怒りで大きな息をついた。すると、主はその頭の上で踊って制圧し、御足でお辞儀を強要なさった。この行為が繰り広げられるたびに、神々はそれを思考人格心を崇める機会だと捉え、花のシャワーを降り注いだ。OK。So now we will chant the verse for today, which we'll be speaking on. Actually, all of these 3 verses. And that is text 30. 今日、お話しする説、3つですけども、今からの説を、唱えたいと思います。So I'll chant and we can chant responsively. はい、唱えるので、皆さんも、一緒にしてください。Tachitratanda virugna panasahasro. Tachitratanda virugna panasahasro. Raktam mukar uruvaman nipabagna gatraho. Raktam mukar uruvaman nipabagna gatra. Smitva chara chara kurum purusham puranam. Smitva charana gurum purusham puranam. Narayanam tam aranam manasa jagama. Narayanam tam aranam manasa jagama. Tachitratanda varugna vanasahasra. Tachitratanda vapirugna panasahasro. Smit raktam mukar uruvaman nipabagna gatra. Raktam mukar uruvaman nipabagna gatra. Smitya chara chara gurum purusham puranam. Smitva charana gurum purusham puranam. Narayanam tam aranam manasa jagamo. Narayanam tam aranam manasa jagama. Anyone you like to chant? Try to chant it. Yeah. There you go. Yeah. There you go. That's Chitra. 30. Chitratandaya Virugna Vanasahasro. Tachitratanda virugna panasahasro. Ratamuke Ruvanam Nipabagva Gatra. Raktam mukair uruvaman nipabagna gatra. Ritva chara chara gurum purusham puranam. Smitva chara gurum purusham puranam. Narayanam tam aranam manasa jagama. Narayanam tam aranam manasa jagma. Tachitratanda virugna panasahasro. Raktam mukair uruvaman nipabagna gatra.
スムリトバチャラグルンプルシャンプラーナム。ナーラヤナムタムアラナムマナサジャガマ。タチッタタンドバビグラナパナサシロタチッタラタンダバビルグナパナサスロラクタムカイルウルパマンヌリパバガナガトララクタムカイルウルバナムニパバグナガトラミットバチャラチャラグルングルシャンプラナンスムリトバチャラチャラグルンプルシャンプラナムナラヤナムタンアラナムパナシャジャガマナラヤナムタムアラナムマナサジャガマ。 Now we'll do the synonyms. 単語の意味です。Tat of him. of him. 彼の Chitra, Chitra, amazing.驚くべき Tandava, Amazing, by the powerful dancing. 力強いダンスによって Virugna, Virugna, broken. 壊れた Panasahasraha, アナサハスラハ his 1,000 hoods. 彼の千の頭 Raktam, ラタン blood. 血 Mukai, 向かい from his mouths. 口から Uru, うる profusely. 多量に Vaman, 我慢 vomiting. 吐いて Nripa, ニパ O King Parikshit. O King Parikshit, パリクシトウよ Bhagnagatra, バグナガトラ his limbs crushed. his names, 彼の手足は潰れた Smritva, つむりてば remembering. remember, 思い出して Chara, チャラチャラ of all moving and non-moving beings. あらゆる動くもの動かぬもの Gurum, ブルン the spiritual master. spiritual master, 精神の死 Purusham, ブルシャン the personality of Godhead. 人格心 Godhead, Puranam, ラーナン ancient. ancient, 古代の Narayanam, ナラヤナン Lord Narayan. Lord, 主ナーラヤナ Tam, come タ to ン him. him, 主に Aranam, アラナン or shelter. 保護を求めて Manasa, ナサ within his mind. 心の中で Jagama, ジャガーマ he approached. 彼は近づいた Translation. My dear King Parikshit, Lord Krishna's wonderful, powerful dancing trampled and broke all of Kaliya's 1,000 hoods. Then the serpent, profusely vomiting blood from his mouths, finally recognized Sri Krishna to be the eternal personality of Godhead, the supreme master of all moving and non-moving beings, Sri Narayana. 翻 Thus, 訳 within his mind, Kaliya took shelter of the Lord. 翻訳親愛なるパリクシトウよ主クリシュナの素晴らしく力強いダンスはカーリアの千の頭をことごとく踏みつけて壊した。ヘビは口から
大量に血を吐き、シュリー・クリシュナがあらゆる動くもの、動かぬものの永遠なる人格神、シュリー・ナーラーヤナでいらっしゃることをついに認めた。はい、OK。Okay. Purport. In chapter 16 of Krishna, the Supreme Personality of Godhead, Srila Prabhupada points out that whereas previously Kaliya was vomiting poison, now his poison was exhausted and he began to vomit blood. Thus, he had been cleansed of the vile contamination within his heart that had manifested as serpent's venom. The word smitva, remembering, is very significant here. The wives of Kaliya were actually serious devotees of Lord Krishna. And according to the acharyas, they had often tried to convince their husband to surrender to him. Finally, finding himself in unbearable agony, Kaliya remembered his wife's advice and took shelter of the Lord. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that Kaliya's arch rival had traditionally been Garuda, the carrier of Vishnu. But now Kaliya realized that he was fighting an opponent who was thousands of times stronger than Garuda and who therefore could be only the Supreme Personality of Godhead. Thus Kaliya took shelter of Lord Krishna. はい、解説です。思考人格神クリシュナの第16章の中で、シュリーラ・プラブパーダは、カーリアは最初のうちには毒を吐いていたが、その毒も尽き果てて、今や血を吐き始めたことを指摘しています。こうして彼は蛇の毒として現れていたハートの卑劣な汚れを浄化してもらったのです。スムリットバー、思い出すという言葉はここで非常に重要です。実はカーリアの妻たちはシュ・クリシュナの誠実な献身者で、アーチャーリアの方々によれば、彼女たちは何度も夫にクリシュナに身を委ねるよう説得しようとしたようです。ついにその苦しみが耐え難いものであることがわかり、妻たちの忠告を思い出したカーリアは主に保護を求めました。シュリーラ・ビシュバナータ・チャクラバラティ・タークラは、カーリアの最大のライバルは従来ビシュヌの運び役のガルダだと説明しています。しかし、ここでカーリアは自分が対戦している相手はそのガルダより何千倍も強く、故にその方は思考人格神に違いないということに気づいたのです。このようにしてカーリアはシュ・クリシュナに保護を求めました。OK。Hare Krishna. Om Agyanatmrandasya Gyananjana Shalakaya Chakshur Militam Jena Urve Namaha Kam Kuroti Vachanam Pangam Gayate Tatpripatamaham Vande Shiguru Karina Paramananda. So we are now entering into Act 5. 今私たちは第5幕に入っています。Kaliya's surrender. カーリアが服従するところ。So Kaliya has fought valiantly. で、カーリアは、力を尽くして戦いました。With his 1,000 heads. 1,000 heads. それは1000の頭を持って戦いました。
You can just imagine he has this huge snake body which springs out into 1,000 heads, で、out of which, as stated here, there's 101 prominent heads. He has bigger ones and smaller ones. で、カーリアはその1000の頭があったんですけども、1000の頭を、大きく開いて、広げて、で、戦っていました。And Krishna has been dancing Tandava. You've heard the term Tandava, perhaps in relationship to Shiva. 皆さん、タンダバという言葉を聞いたことがあるでしょうか。タンダバっていうのはそのシバのことで聞いたことがあるかもしれませんが。Lord Shiva also does Tandava dance. で、シュシバもまたタンダバダンスというのをします。When Lord Shiva does his Tandava dance with his dundubi, you've seen dundubi, little drum, you shake like this. で、シバは、ドゥンドゥビという小さいフル楽器、フルのか叩くのか、なんかそのドゥンドゥビという楽器とともにそのタンダバダンスというのをします。What happens? そしたらどうなるでしょうか。When Shiva does Tandava. Destruction everywhere. The fire of destruction is brought forth by Lord Shiva's dancing. そのシュシバがタンダバのダンスをするときに世界中がもう破壊されて壊されてしまいます。So this also has been Krishna's dancing is described here as Tandava. なのでここではこのクリシュナのダンスがタンダバというふうに表現されています。And by his Tandava dancing, now Kaliya has been cleansed. で、このシュークリシュナのタンダバダンスによってカーリアが完全に浄化されます。We think of Lord Shiva's dancing as a dance of destruction, but actually is a dance of cleansing through fire. で、シューシバのそのダンスというのは破壊ということで知られていますが、実際にはその火から浄化しているダンスということになります。To cleanse, one must sometimes destroy. で、そうやって、浄化してきれいにするためには時々破壊する必要があります。So in the verse that we just read, we hear about how Kaliya has cleansed himself. His poison has been cleansed from his body, and now he's vomiting blood. But the poison is gone. で、この読んだところでは、カーリアが、毒を体から吐き切って、それで、浄化された。そして、その体から毒がなくなりきったので、今度は血を吐いて浄化されているというふうに説明されています。And he is beginning to remember the advice of his more intelligent wives. そして今、彼は自分よりも知性のある奥さんたちの助言を思い出しているところです。The Naga Patnis. ナーガパトニーたちの助言。The Naga Patnis, though married to Kaliya,
they were devotees. 彼女たちは、カーリアと結婚したんですけれども、でもディボティでした。Now, Kaliya is a very interesting personality. でカーリアというのはとても興味深い性格でした。Prior to this Leela, Krishna has dispatched many demons. でこのリーラに入る前にクリシュナはたくさんの悪魔を殺しました。These were true asuras, friends of Kamsa, mostly. で彼らの悪魔のほとんどというのはカムサの友人でした。But Kaliya's position is somewhat different. ですがここでカーリアのポジションというのはちょっと異なっています。I don't know if this has been read already, but I thought we could read Srila Prabhupada's description. で皆さんも読んだかわかりませんが、シュリラ・プラパダの説明を読みたいと思います。In the Krishna book, それはクリシュナブックの in describing this fight with Garuda, ガルダと describing Kaliya, カリアについての説明。Srila Prabhupada writes, そこでシュリラ・ perhaps プラ this パダ is が coming, yes, this is coming later on in the chapter. 章の最後にそれがその部分が来ます。And it describes about Kaliya having living in a wonderful place. I'll read from Prabhupada's Krishna book, chapter 17. Sukadev Goswami informed the king that the island known as Nagalai was inhabited by serpents, and that Kaliya was one of the chief serpents there. で、私は今、カーリアのそのクリシュナブックの17章のところを読みます。どなたか開けてますか？その I don't know if you want to try to find this in Krishna book 17, chapter 17. はい、開けてますか？もしあれだったら。16章になります。日本語のクリシュナブックは16章になります。はい。読んでもらってもいいですか？最初ナーガライという住まいがあって、そこの主な住民がカリアでしたって今おっしゃったんですけど。今探してるんです。その部分なんですか？そうですか。OK。I translate it. So, はい。Yes. So being accustomed to eating snakes, because Garuda is a big eagle, and eagles, their natural food is fish and snakes and small mammals. Garuda used to come to this island and kill many serpents at will. で、ガルダはエゴによってそのたくさんの蛇たちや、小動物とかを食べる習慣がありました。それで、この島に降りてきて、たくさんの蛇を食べていました。Some of them he actually ate, but some were unnecessarily killed. で、その捕まえた蛇の、いくらかはもう自分で食べるために殺したんですけど、それで、他のいくつかの蛇たちを不必要に殺しました。The reptile society became so disturbed that their leader Vasuki, we've all heard about Vasuki, right? Yes. Who is Vasuki? Vasuki is the... Remember? バスキーが誰か覚えてますかHuh? Snake leader. Yes, and what does Vasuki do?
he becomes the rope to churn Mm. the milk ocean. Right? はい。で、 Vasuki does OK that. で、その爬虫類が、爬虫類のその社会というのは、そのガルダの行為によってすごく乱されました。で、そのみんなが混乱しているところという話をバースキが聞きました。バースキはヘビのリーダーで、それで入会各班があった時に、そのバースキというヘビは、自分自身がロープになって、ロープの代わりになって、そこからネクタを取り出したというお話がありますのを覚えていますか？ So, Vasuki appealed to Lord Brahma for protection, and Lord Brahma made an arrangement by which Garuda would not create a disturbance. で、そこでバースキーはシュブラフマのところへ行って、ガルダがもう自分たちを混乱させないようにというふうにお願いをしました。On each half moon day, so what would be the half moon day? That would be Ashtami Yeah, about the eight. Yeah. or Saptami. Shaptami, yeah. So on the half moon day, say Saptami, the reptile community would offer a serpent to Garuda. Ooh, boy. Wonder how they chose. Who will be the offering? で、そこで、そのあるアシュタミ、月が半分になっている半月の時に、その蛇たちのが、のコミュニティから蛇を捧げなければ、捧げるということをすることになりました。Now, this is very interesting. So the serpent was to be kept underneath a tree as a sacrificial offering to Garuda. で、ある蛇が木に吊り下げられて、それはガルダへの捧げ物となる蛇でした。And Garuda was satisfied. で、そこでガルダは満足しました。But gradually, now here's where Kaliya comes in and how he ends up in the lake. But gradually, Kaliya took advantage of this situation. OK。で、そこで、そうやってガルダはそれで満足していたんですけれども、カリアが、その状況で、自分が得をしようと、その状況から得をしようとしました。そこに湖があって。So, I'll just summarize a little bit so that we can go. So, he was unnecessarily puffed up. Prabhupada says he was unnecessarily puffed up by the volume of his accumulated poison, as well as by his material power. And he thought, why should Garuda be offered this sacrifice? And what does he do? He ate them himself. This is not very nice snake society, is it? He decided, I'll eat these snakes. Anyway, he then ceased offering any sacrifice and instead he himself ate the offering intended for Garuda. So, Okay. Yeah, go ahead. Yeah, he means Kalia, right? Kalia, yes. Wicked Kalia. Cruel. That is why we spoke yesterday. Go ahead. You can translate. OK。で、そこで、もう、カーリアは、その湖のあたりを、毒でいっぱいに、し始めたんですけども、ちょっとお話を、要約して話してるんですけど、その、捧げ物がガルダにされて、それで、それが食べられて、ガルダが満足している様子を見て、カリアはとても傲慢になって、それで、なんで、ガルダだけに捧げ物がされるんだということを怒って、で、もうガルダへの捧げ物なんてやめてしまえばいいということで、それを
ストップさせました。その、捧げ物をすることをですね。それで、その捧げられた蛇をカリアが自分で食べてしまいました。で、そんだけカリアは残酷だったということです。なぜなら、その蛇が蛇を食べるわけですから。という、それぐらいカリアが悪いことをしていました。So this is we can see here, because Kaliya represents the anartha of being cruel. And look at how cruel this Kaliya is, that he ate his own family, or not his direct family, but his snake brothers. He would eat them himself. Oh. で、昨日、カーリアは、アナルタを表していて、そのアナルタというのは、残虐さの、冷酷さの、アナルタを表しているというふうに説明したんですけども、まさに、ここでは彼の残酷さが現れています。というのが、彼はその蛇の、家族を食べている。家族といっても、直接的な家族ではありませんが、それでも、仲間であり、兄弟である蛇を自分で食べてしまうのですから。じゃあ、タバソビにまたお願いしていいですか。わかりました。So that way, Garuda found out, and he rushed to the place to kill Kaliya. で、ガルダは自分に捧げられた蛇に捕らえたのを見つけて、それでカリアの部隊に突進しました。And he went and he fought with him. It says here, Kaliya tried to fight. Then he rushed to the island. Garuda rushed to the island to kill the offensive serpent. And then Kaliya tried to fight Garuda. で、He attempted to bite him. で、ガルダはもうその自分の蛇が捕らえたことですっごく怒ってひどいことだって言うんで、それでその島へ、大急ぎで行きました。で、カリアは、そこでそのガルダと戦おうとしました。But Garuda, Prabhupada says, struck the body of Kaliya with his effulgent golden wings. でもガルダというのはカリアよりももっと体が強くて、そうして、金色の金色の翼を持っていたとプラパダはおっしゃっています。So, one second here. Okay, here we go. So, and Kaliya knew he was up against a much stronger opponent than he, and he ran. He fled. He ran away. And where did he go? で、カリアはそのガルダが自分よりももっと強いということが分かっていたので、さあどこへ逃げたと思いますか？ブリンダーバンへ逃げたんです。He went to the place where he knew Garuda could not get him. でガルダが絶対入れない場所と分かっていて、そこへカリアは行きました。He went to the Kaliyadhara, what we know now as Kaliyadhara, but this at that time was a peaceful, beautiful place in Vrindavan. 今はカリアダラという名前で知られていますけれど、当時そこはブリンダーバン、とっても素晴らしく美しいところでした。The river Jamuna had made a little lake. Sometimes you've seen how rivers they turn like this. Many times they go like this. So in this case, the river had turned and created a little lake and then come forward. And it seems that lake had somewhat separated from the main current of the Jamuna. で、これはそのヤムナ川の一部なんですけど、ヤムナ川が作り出した湖。これどういうことかというと、川は時々湾曲して、すごくぐるーっとこう回って湾曲しているところでこう、真ん中がね、湖になってしまうことがあって、で、その湖の作り出した後、またその元の主流の川のところに戻っていく。そういうふうに、そうやってできた湖のところです。
the acharyas described that otherwise the poison of Kaliya would have entered into the Jamuna itself. で、そのようにしなければ、そのカリアの毒が山の中に入ってしまうからだとアーチャーリアはおっしゃっています。And we sing Jamuna Tira Vana Chari, that Krishna is Jamuna Tira Vana. Jamuna Tira, meaning the banks of the Jamuna, the forest, the Vana. Who is he? What's he doing? Chari. He's simply wandering and strolling. I think the proper term for chari is strolling. He is strolling. He is strolling along the banks of the Jamuna. That is Madhava. So I don't understand strolling, the word. Strolling, walking with a, like you go to a, we've been doing this, going to a park, and then you're walking through the park, observing things. This is a stroll. It's not a walk. Oh, okay. You're not strolling means you're walking, but you're not really going somewhere. Mataji, Hare Krishna. It is sampo, ne? Sampo suru. あ、散歩ね。OK です。OK, thank you. OK. そう、私たちはこの歌いますよね。ヤムナティーラバナチャーリーって歌いますけれども、このヤムナティーラのそのヤムナ川の岸辺で、そしてバーナ、この森で何をするか。チャーリー。これはチャーリーっていうのは、その散歩をする、うろうろ、このあたりをこううろつく、歩くということですね。So there's a whole story which will come later in this chapter about why this particular lake was off limits to Garuda. で、このなぜこの場所、この特定のこの場所がそのカルダの場所になったのかという話は、次の章でまたお話となってきます。Just briefly, this lake had been a favorite place for Sobhari Muni to meditate in the water. で、簡単に言いますと、ここの湖は、サウバリムニがこの湖の中で、瞑想するのが好きだったんですね。And Garuda happened to come and have a little meal of fish in that で、カ lake. ルダがたまたまそこにやってきて、そうしてその魚を食べた。And this, by the way, points out that not all devotees are vegetarian. 言っておきますけれど、すべての、デボーティーがベジタリアンというわけではありません。Garuda is accepted ガルダ as は例外なの。 pure devotee of Krishna. ガルダは純粋なるクリシュナの献身者です。But he's in the body of an eagle. けれど、エゴの体を持ってしまった。So he has to feed his body with the food that is appropriate for his body. ですから、その与えられた体にちょうど合うような的確なものを食べなきゃならなかったんです。Fish and snakes and other creatures. ヘビとか他の生き物。So simply being vegetarian does not make you a devotee. ですから、ただただ菜食になったからといって、献身者になれないんですよ。And there are, as we see in Garuda. まあ、ガルーダを見れ One ば、 can be a devotee. 多分菜食じゃなくても、 So anyway, Sobhari Muni cursed Garuda that if he ever came back to this place, he would immediately die. でとにかくサウバリムニがそこでガルダに呪ったわけです。もう一度でも、もう一回でも、再びあなたがこの湖に来ることがあったら、そしたらあなたはすぐに死んでしまう。So then Kaliya thought, I'm safe here. そこでカリアは、この場所だったら安全だと思ったわけです。But now, when he has engaged with Krishna, now he's finally, wait a minute. I was struggling. I could not defeat Garuda.
This must be the Lord of Garuda. でもまあカリアは考えたわけです。ちょっと待ってよと。ガルーダ、このクリシュナっていうのはガルーダのその主であると。And he then remembers it, as we see in this word, the term smritva. Smritva. He remembers. スムリットバー、皆さん覚えてらっしゃるでしょうか。 He remembers the advice of his wife. で、その奥さんたちが自分に忠告してくれたことを思い出したんです。The Lord in our hearts. ハートの中にいる主。My memory is now very poor. ちょっと記憶は定かでありません。Sarvasya chaham hridi sannivishto matak smritir jnanam apohanam cha. Sarvasya chaham hridi sannivishto. Krishna explains, I am seated within everyone's heart, including Kaliya. 私はすべてのもののハートの中に宿っている。カリアのハートの中にももちろん宿っている。Matak smritir jnanam apohanam. And from me flow remembrance, smriti, そ and して knowledge, and forgetfulness. 私から知識も記憶も忘却も出てくる。So now, in this terribly painful, the previous verses have described how painful Kaliya's position had become. で、前の説ではカリアのポジション、位置がどんなに大変になってしまったかということを話していました。How each one of his 1,000 heads, each one had been smashed and smashed. もう何千もの頭を持っていた、そのそれぞれの頭一つ一つがことごとく打ち砕かれていくんです。He is swinging back and forth, dizzy and you can just imagine the pain of this snake. How painful he must be. この蛇の与えられた痛みがどれぐらいのものだったか皆さんご想像ください。それぞれの頭がことごとく打ち砕かれていくんです。And it is in these states of pain and distress that Krishna reminds us, で、brings forth, if we are fortunate, we begin to remember Krishna. そして、そういう状況にあって、もし幸運であれば、クリシュナのことを思い出すことができます。Even the atheists, it is said. 無神論者でさえもそうです。I don't know if this, in English, there's a saying, there are no atheists in the foxhole. 戦場には聖者がいないと、そういうふうなことわざがあるそうです。So in the first Great War in Europe, まずそのヨーロッパで戦争が起こった。the war, if you've studied European history, I don't know in school whether they teach European history so much. 皆さんのところでヨーロッパの歴史をどれぐらい教えて Asian くれていませ history, んが、 you learn. ヨーロッパの歴史を紐解くと、So because we are from European ancestry in America, Australia, we learn European history. アメリカとかオーストラリアではこのヨーロッパの古代の歴史というのを勉強します。So World War I, right? 第一次世界大戦。Fought between the German, Austro-German, the
Empire and the British and French and so on were fighting. And they were opposing each other in a certain area of Belgium and France. で、そ Like の this. 第一次世界大戦で、ドイツとかオーストラリア、それから、イギリス帝国、フランスが戦ったんですけれど、その場所が、ベルギー、フランスのある決まったところで。And the soldiers would dig holes in the ground. 構図。They would dig big holes in the ground. で、兵士たちはその地面に大きな穴を掘りました。And go inside so that they would not be targets of the bullets. で、その弾丸を受けないように自分たちが隠れられるようにと大きな穴を掘りました。And they used to call these foxholes. それを狐の穴っていうふうに呼んでいました。Like the hole of a fox 狐が burrowing in the ground. よく穴に地面に穴を掘るように。So the saying came around that there are no atheists in the foxhole. で、この狐の穴の中には無神論者はいない。Because out of fear and out of distress, even the atheists would pray. なぜなら、恐れ、そうしてもうこう失望、そういったものからは無神論者でさえも祈る。So even this great offender, Kaliya, in his great distress, he began to remember that I. このカリアというもうすごい冒涜を犯したものであってさえも、その大変な時に危機にあって、ナーラヤンのことを思い出したんです。Ajamil also is an example. アジャミーラ How in his distress, he called out Narayan, アジャミーラも危機にあってナーラヤンを呼び求めました。thinking of his son. 自分の息子のことを思ってですけど、But he remembered, as he called out, he began to remember actually Lord Narayan. で息子の名前をナーラヤンと呼び続けているうちに、彼はその本当のその元のナーラヤンのことも思い出していました。So we'll learn more about Kaliya and the Nagapatnis in future verses. で、次に続く章で、カリアのこと、そしてナガパティナのことをもっと学んでいくことになります。We'll learn more how they are devotees. いかに彼らが献身者になるかということが分かってきます。And we'll learn ultimately how Kaliya revives his Krishna consciousness. そして究極的にどうやってカリアがそのクリシュナ意識を取り戻したかということも分かって、and surrenders to Krishna. そしてクリシュナに身を委ねたか。With the blessings of his wives. それは、妻たちの祝福を得てです。The Nagapatnis. 妻たちをナーガパタニと言います。So, I said yesterday that in the previous 2 days classes, I did not give any time for questions で and comments. 昨日、その前の説をやったところで、クエスチョンと質問とかコメントを受け取る時間がありませんでしたよね。So I thought today to end here a little earlier. We have 20 more minutes. And if there are, and just see if there are some questions. If not, then we will continue to discuss a few more points from this. で、まだあと20分ぐらいあるんですけれど、もし皆さんの方から質問、コメントがありましたら、ここから受け取りたいと思います。そして質問、コメントがないようでしたら、もう少し、先に、ポイントを進めたいと思います。So if you can ask, yes.
Yes, マダムがプラブどうぞ。今日のお話をありがとうございました。今日のお話を聞いてて、献身者の妻のアドバイスっていうのは後から聞いてくるんだな。そういう教訓でした。By listening to your class today, I just learned the advice by wife will, we're going to learn, we understand later. You understand? Madhumanga Prabhu said he understand that the advice by our wives will be understood later. Yes, yes. The advice of our wives is not to be taken lightly. そうですよ。奥さんのアドバイスというのは軽々しく受け取ってはなりませんよ。そこで質問なんですけど、Then I have a question. パンチャラータラプラブがその奥さんからアドバイスもらったことで一番良かったアドバイス、一番聞いたなっていうアドバイスは何ですか？ Oh, so then I'd like to ask you, maybe you should have many advices with your wife. And then what is the best, the most important advice you had got from your wife? Ah, the most important advice I've gotten from my wife. Right, right. She has taught me. I would say that the most important lesson I've learned, well, there are many. たくさんあるんですけどね。The most important lesson I think we've both learned is to always have Krishna in the center of our lives. で、これは彼女からというよりも私たち両方が学んだレッスンなんですけど、これは常にクリシュナを自分たちの中心に置いておくということです。But there are also some specific lessons that I've learned from the advice of my good wife, でも my 中で better half. 特にその私が自分の妻からもらったアドバイスで一番大事だと思ったのは、And I'm still learning. でも今でも学んでいます。She often tells me, for example, pay attention to details. 時々言われるんですけれどもね、もっとね、詳細に細かいところまで注意を払いなさいと言われます。So that's something that I have learned, a very good one. But I would, I think that paying attention, this is perhaps also the lesson that Kaliya didn't learn. で、これはすごく大事なことでね、その注意を払うということ。で、これはカリアも、これをできてなかったというところだと思います。Is to pay attention to, in this case, my wife, but also in everyone's case, to pay attention to the devotees. つまり言ってくれます。そしてみんなどの献身者にも言えることですけれど、やはり注意を払うということ。And accept that they are, that Krishna is speaking to us through the devotees. で、特にそのクリシュナが献身者を通して私たちに語っていてくださることがある。So we should pay attention. ですから気をつけて耳を傾けなくてはなりません。There is a, I spoke about this some days back. There is a description that I found very, very valuable for all of us. 数日前に他の経営者にもお話ししたんですけれども、私たちディボディの誰にとってもとても大切な記述っていうのを数日前に見つけました。
in a relationship, in interaction with another, you can respond in one of three ways. なんか反応するのに、3つのうちの1つ、3つある You can turn away. 何かがあって、その反応の仕方ね、3種類あるんですが、1つはそっぽを向いてしまう。And basically not be present. Just someone is speaking to you and you're just looking somewhere else. 例えばその誰かがなんか自分に話しかけてきてくれるんだけど、その時にそれ注意を払った聞いてないと、なんか他のことを考えたり見たりして。You can actually turn against. You can react in a negative way. で、また実際に聞いてないんじゃなくて、聞いてその意見に反論する。それに、違った反対の意見を言う。Or you can simply turn toward. You can look at that person directly, listen, and be open. また、もう一つはその人の言ってることに心を開けて、そうして真正面から聞くという態度。So that is learning to turn toward, learning to be present with another individual, especially a devotee. That's another lesson that I found. Learn more in my brahmachari life. I was more in the mood of turning away. で、これはすごく大事なことだと思いました。特に相手が見識者だったらなおさらです。自分がそこに存在して実際にしっかり聞くのか、またはもう全然違う方向に自分が向いているのか、またはちゃんとネガティブ反対の意見を言うのかというところ。私がブラマチャの時、私はほとんどもう聞いてなかったというか、他のところを見てたと、そういう状況でした。So that is a lesson that we need to learn, and Grihastha life helps us to learn これ that. が私たちの学ばなければならないこと。特にそのグリハスタの生活をしていると、ここは学ばなければいけないところだと思います。Thank you very much. ありがとうございます。Hare Krishna. Any other questions, comments on Kaliya Lila? 他に、カリアのリラのこととか何かありますか？ I just want the simple, maybe this is English problem, but you say, Kalia had 1,000 of head, and the text says 101, it says. When you say 1,000 means it doesn't need, it's not necessarily 1,000. Could be. No, the text actually says 101 prominent heads. So is it? Really? Okay. Maybe, okay, I shouldn't translate it right. Let me explain. 私が言った説明、あれはね、お話の中で何千もの頭っておっしゃってて、けどテキストには101の頭を持つって出てくるので、自分で訳してるので、どうなってんだろうと思って聞いてみたら、その101っていうのは、その主な主流の頭なんです。で、だから小さい頭っていうか、もっともう数えられないぐらい何千も頭があって、その中の主流の頭が101なんですって。Thank you very much. Yeah, so this is, I mean, the translation solves, because the Sanskrit says, Shata Eka Shushna, and in the text 28, and in text 30, says Panasahasraha. So the two are reconciled by saying that those 101 are the prominent heads of the 1,000. 確かに。いや、そうですね。30節のところでは、1000の頭というふうに書いてますね。ですので、1000とか何千とかあるけれど、主流な頭が101ということですね。So,
Any other questions Thank you. or 他に comments? コメントとか質問とかおありになる方いらっしゃいませんか？ Hare Krishna. Thank you. Yes. Nice class. So I'm interested in reaction. Talking about reaction. One is no, one is against, one is very interesting. Yeah. Yes. So I'm every day almost every day Sankirtan. Mm. So if somebody against, I have chance talking. And fun sometimes. In Japan, it's very rare. But mostly people ignore. That doesn't work. Yeah. But of course, someone is very interesting. That's the best. But the ignore person how to catching, giving books and talking. I jump because mostly ignore. Mostly ignore. Yeah. 今の新大さんの質問はですね、3級談なさっていて、本を配っていて、で、そのさっきの相手が話した時のその対応の3つの種類の対応でしたけど、その中でほとんどの人はもう大体無視というの。で、たまにちゃんと聞いてくれれば話す機会があるんですけど、ほとんどの人は無視と。それをどうやったら話す機会っていうのを得られるでしょうかねっていう質問です。I heard, I don't know if it was you, perhaps someone told me that here in Tokyo, for book distribution, the devotees would go to places where their people are maybe coming out from the station, right? 日本では聞いて And they would be looking, and 90% would not even look at them. で、ほとんど 90% の人がまず目もくれないと聞いています。Just, and if anyone looked, here's somebody, maybe. それでも目を合わせてくれる人がいたら、この人だ。If someone looked towards the Sankirtan, then they was all right. Now let me try. 本 This 当 is に everywhere. 一人でも目をくれてくる、目を合わせてくれる人がいたら、この人だ。でもそれはもうどこでもそうです。In New York, we do our Harinam, especially one main place we do Harinam is outside the train station, not subway station, metro station. で、ニューヨークでもハリナマするところで、特にいつもハリナマするメインの場所というのが地下鉄から出てきたところです。And same thing. Most people don't even, they just. そこでもないです。ほとんどの人が無視です。Even we're right in front of them. もう真ん前にいてもです。Still, they won't look. ほとんどの人が目もくれない。But some look and some stop. でも時には見てくれる人がいたり、足を止める人もいま They're す。 sitting and doing Harinam. And Right. then the devotees, they come up and welcome. そしたら、リボンでやってきて歓迎します。本を渡します。So yes, that is our experience. そういう経験があります。So, any other comments, questions? 他にコメント、質問ございませんか？ Good. So tomorrow we'll be celebrating Sri Ram's appearance. それでは、明日はラーマのアピアランスをお祝いする日ですね。The Peter Guna will speak a little bit in the morning at this time. Ram Katha, perhaps instead of continuing, my suggestion is that instead of continuing Bhagavatam from this chapter, we can go to the 9th canto, 10th chapter. Is that okay? 私はこれは私のアドバイスなんですが、ずっとこの本のところ先生やってますけど、明日に関してはその 9巻の10章の方に戻ったらどうかなと思うんですがと。So there's the appearance of Sri Ram. シュラーマの現れのところですね。
So we can, Tita, she can read verses from there. We can have, a few verses we can read from there. 奥様が話してくださいます。いくつかの説。Yes, please. Ninth canto, 10th chapter. はい、第9巻の Then the day after, I believe Sudama has arranged that we go to Kamakura. Is that right? That's I'm pronouncing correct. Kamakura. That's on Friday. そしてその翌日は須玉さんが鎌倉に連れてくださるんですか、プライベートで。So then I think we've been asked to speak again on Saturday morning です and から、そ Sunday の morning. 次に土曜日、そして日曜日、話してくだ So さい。 we'll continue Kaliya Lila. Someone else will be speaking, I suppose, on Friday, and then we can continue again. I see. I'll be happy. It's been such a wonderful experience here in Tokyo. Hare Krishna Pancaratna Prabhuji. So Haribo. on Friday, just a humble request is like if we can make the class up to 6:30 to 7:30, and from 7:30 we can leave if possible. That's 7:30. Oh, okay. Then we can do that also. で Yeah, は、 and 金曜日は6時半から7時半までクラスをしていただいて、7時半クラスが終わってから鎌倉へ行くということですね。yes, Mataji. はい、わかりました。Okay. 鎌倉そんな早く。 Then we'll Thank you, continue sir. some more Kalila Lila. This is such a wonderful Lila. So much to be learned from this Lila. このリーダーから学ぶべきものがたくさんあります。多分 Thank you so much. Hare Krishna. Jai Jai. Salama Prabhu. Salama Prabhu. Mother Mangala Prabhu wants to say something. Yes, I want to say something also, Madhu Mangal. When will we do Harinam? あれ様ですか？ Maybe tomorrow. Mother Today? Mangala Prabhu said he's afraid probably too early to go to leave for Kamakura, right? Yeah. So actually we go little early, 9 a.m. and then we visit a couple of temples, like 5-6 temples. So that's why we want to reach Kamakura early by 9:30. Prabhuji. Maybe it's not open. Is it open? I think Kamakura temples 9 a.m. to 5 p.m. right, Mataji? I don't know. Yeah, I searched in the Google that it's 9 to 5. They close very early. OK、なん Or か、鎌倉のお寺って早く閉まるけど、朝9時から開いてるはずだと、Google しちゃいましたって言ってますが。だから、丸さんのとこ行く前に5、6軒お寺を先に回ろうという計画だそうです。そう。Hare Krishna. はい。Thank you. Thank you, Shina. Thank you very much. Jai Shri Prabhu. パンチャラトラプラブキーじゃあ。じゃあ、ありがとうございました。Hare Krishna. ハリナマどういい人ある。それじゃあありがとうございました。